Custu manzanu, a ora de sas sete in s'istatale chimbe chimbe bator in Selargius, un'òmine est mortu in un'incidente istradale a s'artària de su centru commerciale Minimax. Dae sos rilievos de sas fortzas de s'òrdine paret chi Efisio Pancrazio Saba, unu motociclista de chimbantachimb'annos, apat iscutu a unu càmiu e mancari su chentedecheoto siat arribadu deretu non s'est sarbadu. A su locu de s'incidente sunt suprios sos pompieris, su personale Anas, sos carabineris chi ant tancadu su caminu interessadu pro permìtere sas operatziones de sucursu. Su tràficu est torradu a sa normalidade a metade manzanu. Assustru mannu custu manzanu a ora de sas nobe mancu unu cuartu in su Tribunale de sos Minores de Casteddu ube unu sutaufitziale de sos Carabineris de chimbantun'annos est abarradu fertu dae unu corfu partiu sena lu chèrrere dae sa pistola sua de ordinàntzia. Dae sas primas indàgines paret chi su militare esseret solu in s'ufìssiu cando non s'ischit comente at isparadu unu corfu chi l'at fertu a sa mela de s'anca manca. A s'òmine chi fit vìgile l'ant sucursu deretu e giutu a s'ispidale Brotzu de Casteddu ube est ricoveradu in osservatzione. A su locu sunt intervènnios sos carabineris de su nùcleu investigativu e de sa setzione operativa chi ant fatu sos rilievos e aviadu sas indàgines pro cumprèndere sa dinàmica de s'incidente. Sa provìncia de Gaddura faghet sos primos passos e cunsignat sos traballos pro sa ristruturatzione de su caminu de Alà. Deche milliones de euro istantziados prus de bindich'annos faghet, chi impreados oje balent meda prus pacu, ma est in custa manera chi sa provìncia Gaddura cumintzat a si mòghere e cunsignat sos traballos pro unu caminu, sa provinciale bintibatoro, intre Padru e Alà dei Sardi, chi pro tempus meda fit firma. Sunu sete interventos intre pontes e rucradas fluviales in sa diretrice intre sas duas biddas chi an a pònnere a norma, allargandela a oto metros. In cussos tretos an a fàghere caminos alternativos. Si at a andare totu bene, che l'an a acabare in un'annu e mesu, totu su restu pro cullegare sa provinciale deche Abbasanta a Terranova, un'àteru caminu in capu a sa provìncia lu depent galu aviare. In Casteddu ch'est acabada sa 'e oto editziones de su Prèmiu Fèminas de Coldiretti Sardigna, naschiu pro alabare su ruolu centrale de sa fèmina in sa sotziedade e in su traballu, unu manifestu pro sa paridade de gènere. Fin presentes medas rapresentantes de su mundu agrìculu, de s'allevamentu e de s'imprendidoria de sa Sardigna, arribadas a Casteddu dae totu sos territòrios. Oto fèminas premiadas, sìmbulu de fortza e preparatzione, sa ministra Maria Elvira Calderone, sa giornalista Elvira Serra, sa figura istòrica de s'agricoltura Maria Itria Secci, Antonella Pantaleo, chircadora connota a livellu internatzionale, Elena Anedda, artista e rapresentante de sa traditzione musicale sarda, Maria Teresa Maccioni, campionessa mondiale de tiru a bolu, Marilena Rimini, presidente de s'AIL de Tàtari e Caterina Lai, iscultora. A ghiare s'addòbiu, Maria Gina Ledda, coordinadora regionale de Donne Coldiretti Sardegna. Una prata in colore arantzu prena 'e zente, a sa muda, ube s'intendian petzi sas boches de chie dae sa bentana at dadu sa disponibilidade a partetzipare a s'apuntamentu promòviu dae su Soroptimist Club de Nùgoro chi cust'annu puru at apogiadu sa campagna internatzionale Orange the World promòvia dae s'ONU in ocasione de sa Die internatzionale contra sa violèntzia contra sas fèminas. Una die particulare cust'annu pro sa tzitade, galu aturdia pro sos fatos tràgicos de su bintichimbe de capidanne e pro sa provìncia de Nùgoro chi biet in aumentu sos casos de violèntzia de gènere. Sa prefeta Alessandra Nigro at chèrfiu mentovare sas atividades de azudu chi medas non connoschent in capu a sa prefetura, gai comente sa procuradora de sa Repùblica Patrizia Castaldini e sos àteros rapresentantes de sas istitutziones chi ant faeddadu dae sa bentana. Ma est istada sa testimoniàntzia de Luna, unu nùmene de fantasia, a cummòvere su pùblicu de Prata Satta, contende sa suferèntzia chi at patiu e de sa detzisione de prantare corazu e mutire su bìndichi bintiduos pro pedire azudu. Una boche de isperàntzia, azommai murmutada, un'apellu a non tìmere a pedire azudu pro si sarvare. Fàghere arribbare servìtzios e traballos in Burundi, ube su rèdditu pro càpite a s'annu no arribat a chentu èuros, est s'obietivu chi mandat a dae in antis de medas annos un'imprendidore de Aristanis chin d'una chena solidale, arribbada a sa 'e noe editziones pro collire dinare chi at a permìtere de fravicare servìtzios e infrastruturas in unos cantos bidditzolos de su Burundi. A l'organizare in San Nicolò d'Arcidano Salvatore Lotta, Imprenditore agrìculu aristanesu chi de prus de dech'annos torrat a su mancu una borta a s'annu a su paisu africanu pro dare una ghetada 'e manu. S'addòbiu chin Don Luigi de sa Fundatzione San Filippo Neri, chi de prus de sessant'annos mandat a dennantis interventos umanitàrios in Burundi, e aer bidu de pessone sas conditziones de vida de su pòpulu africanu, chi un'ocidentale mancu si lu podet imaginare, an ispintu a Sarvadore a fàghere semper de prus, fintzas a collire dinare pro fravicare duas aziendas in su setore zootècnicu chi dan zai traballu a prus de chentu operajos locales. Che sun colados setant'annos dae cando an publicadu Miele Amaro, s'òpera prus connota e rapresentativa de Salvatore Cambosu, un'apuntamentu importante chi sa Fundatzione Salvatore Cambosu de Oroteddi festat chin tres apuntamentos culturales, cumintzende dae sàpadu trinta de Sant'Andria, chi andan dae su cunvegnu literàriu a sas espressiones artìsticas che a sa pitura, su teatru e sa mùsica. Miele Amaro est un'òpera chi sos primos annos a pustis mortu Cambosu in su millenovichentosessantaduos ch'est istada ismenticada, ma chi cando l'an a torrare a bocare a pizu est diventada unu pilastru de sa literadura sarda. In s'ìnteri s'isetat s'apertura de sa domo museu de s'iscritore, galu firma a pustis de sos traballos de ristruturatzione fatos in sos annos colados. Intre Nadale e prima di annu torrat Voci di Maggio, pro sa 'e bintibator editziones torrat a andare in ziru in sas biddas. An a esser bator dies de festa chin mùsica chi at a cuntentare su pùblicu de cada edade e mànicu bonu dae su bintises a su bintinoe de Nadale. A pustis de bator annos de organizatzione in Nùgoro, cust'annu su fèstival si che tràmudat a Bunnànnaru gràssias a s'impinnu de s'amministratzione comunale e de una Pro Loco fatzendina. Semus faeddende de un'apuntamentu oramai istitutzionalizadu, chi a pustis de annos meda chi si faghiat in beranu est diventadu, como, unu apuntamentu chi andat dae Nadale a prima di annu e chi est profetosu meda pro sos comunes chi l'ospitan. Chenàpura sero a sas nobe mancu unu cuartu in sa Unipol Domus, ube su Casteddu de Davide Nicola afrontat s'Hellas Verona in una partia chi balet pro sa cursa a si sarvare. A pustis de su parègiu chin su Genoa in su Ferraris, su Casteddu torrat a domo chin unu obietivu craru, bìnchere a pustis de chimbe zorronadas e unu de retes, isfrutende s'atza in atacu chi l'est bassia chimbe retes in sas duas ùrtimas partias. Su rivale, su Verona, no est postu bene ma ischit gherrare, bator partias bintas, nobe pèrdias, mancunu parègiu. Arribat a Sardigna a pustis de un'impodda in su Bentegodi chin s'Inter, chimbe a nudda, unu resurtadu chi at minetadu sa sa panchina de Paolo Zanetti. Sa sotziedade no est in pessamentu pro sa positzione in classìfica, ma pro una difesa a colabrodu chi at subiu trintaduas retes in trèichi partias, sa pejus in campionadu. Pro ambas iscuadras sa 'e chenàpura est una gara chi balet meda. Su Verona, in ritiru fintzas a sa die de sa partia pro acatare cuncentratzione e cumpatesa, si jocat puntos e fintzas su benidore de Zanetti. Su Casteddu torradu eris a Asseminello punnat a currèzere sas fartas difensivas bidas fintzas in su Ferraris chin su Genoa.